23 árum og hún er ennþá að og spila glimrandi vel í stjörnuleginu sumar en hér Betsy Hassett og boltinn áfram á Andriðu mist og hún heldur bara áfram að skora og skora og skora Andriða mist, Pálsdóttir ég held þetta ætla að fjara út þarna hjá stjörnukonum en það held í boltan komanum áfram á Andriðu sem að ansi íðin við kólan undanförnu sjáum þetta aftur Betsy Hassett kröftugt laup frá Örnu Dís ég held að Betsy hefði mögulega verið að fljóta á sér en Arna gerir gríðalega vel nær að vinna tæklinguna rennir